tori fu tide, Anansi tron domri. Wan dei, a so Anansi waka, a no ben abi wroko, a prakseri, fa mi e go du? Anansi luku go, Anansi luku kon. Anansi seni plakarti ala presi, papira taki en tron domri. Kownu srefi yere taki Anansi tron domri. Kownu taki san? Sensi o ten Anansi sabi fu preiki a evangeli? Kownu taki wakti, mi e go seni kari a boi. Dan di kownu seni kari Anansi, Anansi go. Anansi tyari wan Bijbel di ensrefi meki. Anansi bigin leisi a evangeli gi kownu. Dan kownu e seki en ede, a taki: Ai, a boi koni, a boi leri, ai. Dan Anansi taigi kownu taki: Mi kownu, wan sani e mankeri mi. Mi no abi wan blaka paki. Kownu taki: Fu san ede yu mus abi wan blaka paki? Anansi taki: Te mi e go preiki a evangeli na strati, mi mus weri a blaka paki. Kownu gi Anansi wan blaka paki, wan moi blaka paki. A puru en ini a kasi gi Anansi fu Anansi kan preiki a evangeli. Ma san yu denki Anansi du? A no a evangeli a ben go preiki. A gwe na wan tra kondre, dan a seri a blaka paki fu kownu. Dan Anansi saka kon baka, bika dan Anansi feni moni. Ma now di Anansi kon, dan kownu kari Anansi taki: So yongu, fa a waka? A taki: We mi kownu, mi waka heri Caribisch gebied. Bigi nen den man gi mi. Ma dan kownu taki: San? Dan yu mus hori wan preiki dya. Ma now Anansi no abi a blaka paki moro fu weri, bika a seri a paki kba. Dan Anansi prakseri fa a e go du. Anansi ben abi wan owru dyakti nanga wan owru bruku. Dan Anansi weri en. Dan di Anansi weri en, a prakseri: Fa mi e go du now? A krosi mus blaka. Dan a waka go na wan smeti wenkri. Yu abi den, yu sabi fa den man e wroko drape. Den abi ala sortu sani. Dan Anansi fringi en ai, a si wan patu sidon drape nanga tara. Dan Anansi reken taki efu a go sidon na ini a tara patu, dan a krosi o kon blaka. Ma now di Anansi sidon ini a tara, a fasi na ini a tara, a no man kmopo moro. Na so a kisi ensrefi. Dati na a kba fu a tori.